قال الإمام عبد الله بن ألو الحداد في كتابه الفصول العلمية والأصول الحكمية قال رضي الله عنه: وإذا أخذ السالك فيما يراه أصلح له وأنسب وأقرب له إلى رضا ربه ونيل القرب منه فلا ينبغي له أن ينكر ويعادي ما يخالف الحالة التي هو عليها. Jika seorang yang salik, yang berjalan di dalam satu perjalanan melalui pegangan, melalui konsep, yang dia pilih cara itu adalah selesa baginya dan dia jalan, tujuannya adalah untuk meraih redha dan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, maka baginya tidak boleh untuk ingkar kepada orang lain yang punya cara lain. Dalam kita berjalan beribadah untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau kita selesa dengan satu cara, lazimilah cara ini, tapi dia tak boleh dia condemn kepada orang lain yang ingin sampai juga berjalan menuju kepada Allah dengan cara yang lain. Seorang ingin berjalan, ingin melazimkan diri beribadah kepada Allah dengan zikir, contohnya. Ada orang lain ingin beribadah mendekatkan diri kepada Allah dengan puasa, contoh. Maka dalam hal ini tak bolehlah yang satu ingin mendekatkan diri kepada Allah dengan zikir, condemn atau menyalahkan kepada orang yang mendekatkan diri kepada Allah dengan puasa, selagi caranya itu bertepatan dengan syariat. Ini berbicara tentang masalah orang dalam beribadah ini dengan konsep, dengan cara, dengan metodologi. Bila dia ada guru yang dia yakin guru ini memenuhi syarat, maka lazimlah dengan guru tersebut, dengan tarekatnya, dengan caranya, dengan dia punya konsep, dengan dia punya cara bimbingan, apapun namanya, dengan nama tarekat atau bukan tarekat. Yang penting adalah orang yang kita ikuti adalah syekh, guru yang memenuhi syarat. Alim, amil, wara, zuhud, ikhlas. Bila orang itu memenuhi syarat-syarat untuk menjadi guru dan syekh, dan kita yakin dan kita mantap dengan orang itu, alhamdulillah, lazimkan diri dengan dia, jangan toleh kanan, jangan toleh kiri. Tapi bila kita tak jumpa syekh yang seperti itu, katanya lazimkan diri dengan kita mengamalkan apa yang Allah wajibkan daripada masalah akidah atau hal-hal yang diwajibkan dalam syariah rukun Islam yang 5. Lazimkan di situ dan belajar daripada sesiapapun yang boleh diambil ilmunya, walaupun bukan menjadi syekh kepada orang itu. Bila dia sudah mendapati daripada ilmu yang didapat bermanfaat, amalkan apa ilmu yang dia dapat. Bila dia sudah beramal dengan ilmu itu, dengan keadaan yang dia belajar daripada guru-guru yang macam-macam yang tadi, bukan syekh yang khusus untuk dijadikan mursyid kepada dia, maka lazimkan apa yang dinasihatkan kepada dia daripada ilmu yang dia dapat, tanpa dia condemn dengan orang lain yang mungkin ada punya cara yang lain. Ini dengan tarekatnya ini dengan tarekatnya ini mungkin beza. Jangan condemn selagi ianya adalah tidak bercanggah dengan asy-syariah. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad demikian. Wa tariqah allati huwa salikun laha min al-ahwal wa tariq al-mardiyah fi asy-syara' al-mashhud bi sihhatiha fi kitabillah ta'ala wa sunnati rasulih likauniha laysat halatan wala likauniha laysat halahu wala tariqahu. Jangan dia komplain kepada orang lain punya cara dalam ibadahnya kepada Allah karena tak sama dengan cara kita. Jangan komplain, karena macam-macam cara yang benar juga dibenarkan dalam syariat, tak semestinya sesuai dengan apa kita punya pegangan. Fa inna Allah Subhanahu wa ta'ala lahul hamdu ja'ala likulli ilmin aliman. Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan pada setiap ilmu ada orang alimnya, ada amilan, ada orang amilnya juga. Walikulli tariqin salikan, dan setiap tarekat itu ada yang menjalaninya. Jadi tak semestinya kalau bukan ikut tarekat saya maka tak betul. Kalau tak ikut dengan apa yang kita pegang, oh ini sesat. Tunggu dulu. Siapa yang lantik Anda itu untuk menjadi ukuran orang lain sesat? Ukurannya
adalah syarak dan juga cara memahami syariat tersebut. Walikulli maqamin wa halin aqwaman yaqumuna bihi wa ya'khuduna fihi, dan setiap maqam dan hal, yakni cara, metodologi, ada kaum-kaum yang menjalaninya. Kita kalau dalam turuk at-tasawuf, tarekat tasawuf ini ada macam-macam. Ada orang yang dia dalam tarekatnya banyak berzikir, ada orang yang dalam tarekatnya banyak berkhalwah, ada orang yang dalam tarekatnya hanya banyak untuk buat hadrah, ada orang dalam tarekatnya banyak beribadah puasa contohnya, ada orang dalam tarekatnya hanya banyak mengkaji ilmu dan juga mengajar, menyampaikan. Dalam perbezaan ini semua tak boleh satu kondem, yang benar aku jo, yang lain tak betul. Faham? لا يصلح لهم إلا ذلك ولا يرضى منهم سبحانه إلا به وفي ذلك سر بل أسرار وحكم يطول النظر فيها ويتعسر الوقوف عليها إلا على أرباب البصائر والسرائر من الناظرين بنور الله تعالى الراسخين في العلم المكاشفين بالأمور الغيبية من حضرة الله تعالى. Ringkasnya adalah apa yang saya jelaskan tadi. Wa aidan, kata Imam Al-Haddad mengatakan, dan juga demikian, fa'ala salik an yanzur, bagi orang yang dia melazimkan diri dalam ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah, hendaklah dia melihat dan berfikir. Fa in kana bihaitsu idza nadhara fil ilmi wal amal wat tariq wal hal alladhi laysa huwa sabilahu yajidu fi dhalika tafriqan liqalbihi aw tashwisan li amri sulukihi falyumsik 'anil nadhar fi dhalik wala yu'arrij 'alaihi aslan. Jika seorang yang dia menjalankan diri dalam satu pegangan, dalam satu jalan, maka dia dalam perjalanan ibadahnya ini membaca dan mendengar orang menyampaikan, orang menjelaskan, bla bla panjang, ya, banyak orang dia. Bila dalam kajian bacaannya mengganggu kepada apa yang dia dah jalani selama ini, maka tinggalkan bacaan itu. Jangan baca. Selagi apa yang sudah dijalankan adalah perkara yang sahih. Penambahan maklumat bila mengelirukan pegangannya, jangan baca itu. Bukan karena perkara itu tak betul, tapi mungkin cara dia memahami tak betul, sehingga boleh mengganggu pegangannya, gara-gara apa yang dibaca itu mengganggu fikirannya terhadap pegangannya, sehingga dengan begitu akhirnya khawatir pegangannya akan ditinggalkan karena kebingungannya membaca perkara yang baru yang dia tidak memahami dengan betul. Wa in kana la yajidu tafriqan wala tashwisan fala ba'sa an yanzur fi dhalik. Tapi kalau nak ikut, nak baca apa-apa penambahan ilmu yang tak mengganggu kepada pegangannya, tidak mengganggu kepada caranya dia beribadah, silahkan baca, silahkan dengar, silahkan amalkan, sebab tidak mengganggu kepada pegangannya. Wal ya'lam, diberikan perumpamaan oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad tentang macam-macamnya cara jalan menuju kepada Allah. Ada macam-macam cara. Perumpamaannya, kata beliau, wal ya'lam anna mithal al-ulumi wal a'mali wat tara'iqi fi kathratiha wa kauniha salihatan lin-nasi kullihim fil jumlah wa anna kulla ahadin minhum yasluh lahu syai'un minha wa yadurru bihi syai'un akhar aw la yasluh lahu mithalu al-ma'idah. Perumpamaannya adalah dalam pelbagai macam ilmu dan pelbagai macam amal dan pelbagai macam tarekat yang banyak, walaupun semuanya nampak indah dan bagus, mengambil salah satu daripada semua tarekat dan semua ilmu, semua amal, ini semuanya elok. Umpama orang dihidangkan makanan, makanannya bukan satu menu. Tuqaddim 'alaiha al-'atima al-katsira. Dia duduk di satu meja, dihidangkan makanan, makanan itu ada banyak.
di sini ada ikan patin, di sini ada nasi biryani, di sini ada nasi mandi, di sini ada biryani gamu, di sini ada tom yum, macam-macam. Contoh ini ya, contoh makanan. Halas. Liyakhtara kullun minal hadirin laha al-mad'uwina ilaiha. Kemudian dijemput orang datang untuk makan makanan yang dihidang. Ma yunasibuhu wa yujibuhu, maka masing-masing diperintahkan untuk makan makanan yang dia cocok pada makanan itu. Wa yasluh limazajihi wa yada' ma siwahu, yang tak cocok tinggalkan. Fa innahu yasluh li ghairihi minal hadirin, yang orang itu datang untuk pilih yang cocok, yang tak cocok ditinggalkan, yang tak cocok mungkin orang lain cocok. Dia tak suka kepada tom yum, yang lain suka tom yum. Dia tak suka ikan patin, orang lain suka ikan patin. Jadi dengan begitu dia tak punya hak untuk mengatakan ikan patin tak sedap ini. Sebab apa? Sebab aku tak cocok dengan dia. Awak tak cocok, makannya cocok. Kenapa mesti halang yang lain nak makan benda yang tak sesuai dengan Anda? Katanya begitu. Atau perumpamaannya macam-macam ilmu dan amal dan tarekat ini, katanya mithalus al-aswaq, umpama pasar. Tujma' fiha al-bada'il kathirah. Pasar ini ada banyak kedai yang menjual macam-macam. Katanya wasila al-mukhtalifah fa idza dakhala al-insan ilaiha talab al-haja allati taslu lahu wa tunasibuh. Orang pergi ke pasar, pergi ke kedai macam-macam ini kan, yang dia beli apa yang dia perlu. Wa taraka ma siwa dzalika li ghairihi, yang dia tak perlu, dia tak beli, mungkin orang lain akan beli benda-benda yang dia tak perlu. Walaysa lahu an yunkira wala an yastathqila kathrat al-badha'i wal asya' al-mawjuda fi tilka as-suq. Dia tak boleh mengatakan kalau dia pergi ke kedai kereta nak beli Viper. Kemudian dalam kedai itu ada jual bateri, ada jual kursi untuk kereta. Ini kursi, bateri tak perlu ini semua. Ini berbahaya pada kereta. Awak perlu Viper, belilah Viper. Yang kursi lain orang lain nak beli. Tarekat pun sama. Amal pun sama. Ilmu pun juga sama. Jangan sekali-kali membatasi apa yang aku pegang itu yang betul, yang lain tak betul. Yang berpegang demikian sama dengan orang yang mengatakan membeli barang satu dalam kedai yang lain tak perlu. Maka itu tidak masuk di akal. Kata Imam Al-Haddad perumpamanya demikian, likaunihi wa ghairu muhtajin ilaiha wa la raghibun fiha fa innahu ma huwa an-nasu kulluhum hatta la yurid wa la yarghab ahadun fi ma la yuriduhu huwa wa la yarghab fi. Fa idza arafta maqsud at-tamthil, kalau kamu sudah faham maksud daripada perumpamaan yang saya berikan pada macam-macamnya ilmu dan amal dan tarekat ini, umpama hidangan makanan tadi atau umpama pasar. Fabima wa bima fihima min kathratil atimah wal amti'ah wa anna dhalika yakunu likafatil hadirin bihima. Ya'khudh kulla ahad minhum ma yarghabu fihi mimma yuwafiquhu wa yasluh lahu fa'lam anna an-nasa yanqasimuna fi dhalika ila arba'ati aqsam. Perumpamaan yang saya sebutkan tadi berkenaan dengan amal yang banyak, tarekat yang banyak dan ilmu yang banyak ini, umpama pasar dan juga umpama hidangan tadi, dalam hal ini orang terbagi kepada 4 bahagian. Ada 4 bahagian. Yang pertama, huwa alladhi idza ra'a kathratul at'imah wal amti'ah akhadha ma yasluh lahu min ghairi an yastathqil wala an yarab fi ma adda dhalik fa hadha huwa al-aqil an-najib al-muttasi' fi an-nadar. Yang pertama adalah orang ketika melihat makanan banyak atau kedai menjual barangan banyak, maka dia mengambil apa yang dia perlu dan meninggalkan yang lain. Yang ini orang yang cerdik. Sebab dihidangkan makanan, dia pilih yang mana yang dia cocok. Dia pergi kedai beli yang dia perlu. Yang lain dia tak beli dan tak runsing dan tak peduli pun dengan apa yang ada padanya. Dia datang untuk mengambil yang perlu sahaja. Ini katanya begini, orang cerdik. Apa sebab? Dia tahu apa yang dia pilih dan sesuai dengan keperluannya. Yang kedua, huwa alladhi ya'khudh ma yasluh lahu wa yakrah ma adah. Datang pergi ke makanan tadi atau pergi kedai,
dia suka ikan patin, kemudian dia kata yang lain ikan patin ini tak berguna. Atau dia pergi kedai beli wiper, dikata yang lain tak guna. Katanya yang seperti ini ghabawah, bodoh. Wa qusur nazar, pendek ilmu pengetahuannya. Apa sebab? Dia condemn yang lain salah karena bukan pilihannya. Zaman kita sekarang kan, kalau bukan kita punya geng, bukan kita punya bendera, terus yang lain pantai salah. Betul? Salah dan benar ukurannya adalah syara'. Bila dalam syara' ada perbezaan pendapat, yang hanya mengetahui mana benar mana salah adalah Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Gal dua orang zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeza pendapat berkenaan dengan salat asar. Nabi kata, nanti semua yang salat asar salatnya di Bani Quraidah. Di perjalanan, la yusallina ahadukum illa fi Bani Quraidah. Jangan ada yang salat asar kecuali di Bani Quraidah. Di perjalanan para sahabat bergerak. Kemudian tiba waktu asar dan khawatir terbenam matahari, maka sebagian salat di tengah jalan. Kata yang lain mengatakan, Nabi bagi tahu dah jangan salat kecuali di Bani Quraidah. Maka kata yang salat, tapi waktu asar dan habis dah. Nabi itu suruh begitu supaya kita segera pergi. Maka yang satu salat, satu kelompok salat, satu kelompok tak salat. Sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah, di sana mereka salat. Dalam riwayat matahari sudah terbenam. Dua-dua jumpa dengan Nabi SAW. Dua-dua dibenarkan oleh Nabi. Artinya dibenarkan di sini, Nabi bukan tunjuk kamu benar, kamu kurang benar. Tak ada, dua-dua dibenarkan. Maksudnya dua-dua benar, benar pada ijtihadnya. Tapi yang paling benar di antara keduanya, Nabi tak sebut. Benar, walaupun salah seorang dari mereka salah dalam berijtihad. Tapi karena usaha berijtihad itu adalah benar, maka kedua-duanya dibenarkan tanpa diberitahu siapa yang paling benar. Saya tahu. Katanya ini yang kedua, yang ketiga, korongan yang ketiga. Katanya, huwallazi yargha fi jami' ma yarahu mimma yasluhu lahu wa yuwafiq ma wa yuwafiq wa ma la yasluhu wa la yuwafiq. Fatarahu qad yargha fi ma la yuslih lahu wa la yuhsin bihi wa rubbama raghiba fi hadha waqtan wa fi ghairihi waqtan akhar. Yang ketiga, pergi ke makanan atau pergi ke kedai yang jual banyak barangan itu. Dia kata, aku rasa semua ini elok lah. Sudah dimakan ini, dimakan itu, dimakan itu. Walaupun ini tak sedap ini, tapi aku nak makan juga. Dia pergi kedai, dia perlunya vapor. Yang lain tak perlu, dia beli vapor, dia beli bateri, atau tak suka pun dia ambil, dibeli juga. Kata yang seperti ini, kata Imam Al-Haddad, ghabawah, bodoh juga, wafudul. Awak beli barang awak tak perlu, masalah apa? Awak nak makan makanan yang awak tak suka dan boleh memudaratkan, kenapa? Yang keempat, huwallazi idza ra'a kathratal atimah, sama juga dengan orang yang ambil amal dan tarekat dan sebagainya. Kan campur semua. Yang tadi pertama dia ambil jalan yang betul, iltizam. Yang lainnya dia no comment. Yang kedua, dia ambil dia tarekat atau amal yang dia lazimkan diri. Katanya yang tak sesuai dengan aku punya cara ini semuanya sesat. Ini yang kedua tadi. Bodoh, kata Imam Al-Haddad. Yang ketiga, dia ambil semua tarekat. Dia ambil semua amal, campur aduk jadi rojak. Kata ini juga adalah orang yang bodoh dan fudul. Fudul itu orang yang masuk dalam benda yang dia tak sepatutnya berada di tempat tersebut. Yang keempat, huwallazi idza ra'a kathratul atima wal amti'ah tawaqqafa wa tahayyar falam yadri fi ayyiha yarghab wala ayyiha ya'khudh fatarahu mutahayyiran madhushan. Ada orang yang dia nampak macam-macamnya ilmu, macam-macamnya amal, macam-macamnya tarekat, dia pening. Nampak yang mana ya? Nampak ini, nampak ini. Terus toleh kanan, toleh kiri tak ambil pun. Apa sebab? Pening. Jadi yang pertama yang betul. Ambil yang dia betul, yang dia yakin, lazimkan no comment kepada yang lain. Kecuali kalau orang yang akan komen orang yang arif, orang yang alim, orang yang mengerti. Amma yang masih
belajar dan masih berada tahap mubtadiin, dalam belajar sebagai murid awal, maka ambil yang dia yakin betul, lazimkan diri tutup mulut daripada yang lainnya, biar orang yang layak untuk menghukum. Wallahu ta'ala alam bissawab. Saya nak habiskan ni tapi matanya ni sekarang. Allah alam. Kita sekarang ini Madras An-Nur sudah masuk ke usia yang ke-18 tahun, bukan bulan ya. Maknanya kita bertiga ni dah 18 tahun mengajari Madras An-Nur daripada 2007. Maknanya umur tu dah tambah 18 tahun. Jadi kita punya umur sudah 17 tahun. Mudah-mudahan Madras An-Nur ini sentiasa berkat insya-Allah ya rabbal alamin. Yang hadir ini wajah-wajah yang lama dan wajah-wajah yang baru ada juga daripada dulu sampai sekarang. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah anugerahkan istiqamah. Dan pada ulang tahun yang ke-18 Madras An-Nur, mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah barakah dan amal hadirnya kita di tempat ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ditambahkan lagi ilmu, manfaat, barakah, maqam, darajat dunia dan juga akhirat kepada yang mengajar dan juga kepada yang belajar. Ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.